¿Pero qué es eso, el primo? Vaya tela. ¿No es la tienda o no? Sí. A ver si va a haber alguien dentro, se asoma. ¡Hostia! No, pero no es una tienda, es un refugio de eso. Más pequeño. No. Es un refugio y un nabo. Vaya tela. Ya se ha ido el molino, ¿no? No, el aire va para allá, va por allí. Mira, si se va a llevar. El helicóptero le da. Nada.